Siemano poszukiwacze skarbów. Dzisiejszego dnia to będzie ostatni odcinek przed urlopem w Polsce. Idę tutaj. Tutaj byłem kiedyś na chwilę tylko z małą. Właśnie to jest to przy niemieckim, prawdopodobnie niemieckim lotnisku, które miało tutaj zostać wybudowane podczas II wojny światowej. Teraz zamierzam tam trochę dalej się przejść, zobaczyć, czy coś będzie wychodzić. Jest dość silny wiatr, więc będę włączał się, jak zacznie coś wychodzić, albo dopiero jak wykopię. Chciałbym spróbować troszkę inny rodzaj tych moich nagrywek, żeby wam oszczędzić patrzenia na to, jak kopię i tak dalej. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Może też więcej jakichś fajnych widoków by się przydało nagrywać do przebitek. Co o tym myślicie? Na wierzchu zardzewiała połowa łuski i tutaj bardzo fajnie na niej widać, że to jest 38-39 rocznik. No i w sumie chyba tylko tyle się uda odczytać na dzień dzisiejszy. Ale totalnie na wierzchu leżała. Był bardzo ładny sygnał. Szła kulka. Widać, że w coś uderzyła, bo jest spłaszczona z jednej strony. Musiałem szybko wrócić się po rękawiczki, bo wiadomo, co by się działo, gdybym ich nie miał. Jak na razie to jest bardzo silny wiatr i mało co wychodzi. Teraz wyszła łuska jakaś taka sportowa z czwórką z tyłu. 11 lipca. Przepiękna arktyczna pogoda, typowo letnia. A teraz wyszła łuska. Widać, że to z jakimś plastikiem, czyli ćwiczebna. Teraz łuska z shotguna. Nic na niej nie widać, ona jest plastikowa i tylko ma taką tą metalową dupkę. Pogoda jest naprawdę nieciekawa. Aż się zastanawiałem. Uciec już do domu, ale jeszcze chwilę zostanę po gnębie. Z cukru nie jestem. Taka mała dziurka i taka duża. To jest cała, bo widać, że tu spłonka jest niezbita. Super Bajkal. Może jakieś rosyjskie. Tego nie mogłem namierzyć, dość dobry sygnał. Tu już się kawałek odkruszył. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale jakieś dziadostwo. Wszedłem teraz do takiego lasku. Fajny, woliściasty. I wykopałem od razu łuskę skorodowaną. Nic nie widać. Z pewnością II wojna światowa. Jeszcze jedna wyszła, też nieczytelna, z tego samego dołku. Powiem wam, że pochodziłem godzinkę, ale naprawdę no pogoda jest niezachęcająca. Do tego jestem cały przemoczony, więc powolutku teraz jadę sobie już do domu i zaczynam się pakować na podróż do Polski, bo to już w niedzielę wyjeżdżamy, a dzisiaj już jest czwartek,
więc powoli trzeba zacząć się szykować. Tutaj nastąpiły małe kłopoty, ale jak dobrze zauważyliście, jestem już w Polsce. Dojechaliśmy Citroenem Cactusem bezpiecznie do Polski z małymi perypetiami, ale jesteśmy już na miejscu. Nie nagrał się głos. Kupiłem sobie Media Mode do GoPro i nie wiem czemu, ale na pierwszym wideo, które właśnie nagrałem, głos się nie nagrał, dlatego teraz dodaję tutaj. Sami zobaczcie, gdzie mi się lepiej kopało. Moim zdaniem Polska jest prawnie bardzo podobna do Norwegii, lecz na wszystko trzeba mieć pozwolenie. Jeśli nie masz pozwoleń, to nie pokopiesz sobie zbyt dobrze, ale zobaczcie sami. I zaczynamy. Tutaj pierwszy cel namierzony. No i jest kawał blachy. Tutaj pojawia się kolejny cel, ale kolejny cel, który jest celem właśnie typowo blacha, metal. Już ładniejszy sygnałek, 31 na jakiś kolorek, chyba jednak nie, ale już widzę od razu na górze. Już tyle. To jest chyba stary zamek. Tu powinno być klucz czy coś. Nie wiem, coś takiego. Odkręcam GoPro. Może uda się jakieś lekkie zbliżenie na pajoja. Komary trochę atakują. Tutaj jest pajek. Jaki piękny. W Norwegii takich nie ma. Teraz kawałek konserwy. Tutaj ładny sygnał. No i nakrętka ze śrubką. Same na razie takie badziewia wychodzą. Ogólnie kopię każdy sygnał, bo wiadomo, nowy detektor. Chciałbym się go troszkę bardziej nauczyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Komary zaczynają strasznie atakować. Nie wiem, czy nie zgubiłem jednej rękawicy przypadkiem.
Bardzo dziwny fant. W środku jest jakaś biała substancja. Powiem wam, że ona dziwnie śmierdzi. Obserwa turystyczna. Mało, bardzo mało sygnałów. Kawałek folii po jakimś serku. No i takie kawałki metalu. Za dużo tu nie wychodzi naprawdę. No ogólnie śmietnik, można powiedzieć. Z takimi trochę innymi śmieciami. Coś mi tu migło. Biżuteria chyba jakaś mi migła. Wypadło mi z ręki. Tutaj. O, krzyżyk. Super. Srebrny? Nie, aluminiowy. Ameliniowy. Fajnie jest. Wow, super, super. Właśnie przed chwilą powiedziałem, że tu śmietnik jest. No w sumie no i jest śmietnik. Jeszcze tutaj w tym samym miejscu. Ale to już jest jakiś skorodowany kawałek żelastwa. Nie mam pojęcia, co to jest, jakieś kamienie magnetyczne czy cholera wie. Kawał żelastwa skorodowanego. Z kolejne głębokie, ale bardzo niskie sygnały. No tu był w miarę ładny sygnał. 16, okazało się to śmieciem po orężadzie. Jakimś woreczkiem takim aluminiowym. Tutaj w końcu mamy bardzo ładny, obiecujący sygnał. 42. W sumie na takim przesmyku tutaj. To możliwe, że będzie monetka. O nie, już widzę. Obrączka. Absolwent. Ale tuż obok wyszło ostrze do nożyka do tapety. Kolejny kawał żelastwa. W końcu coś innego. Kawałek łańcucha. I przyszła pora na polmosa. No i jak na złość taka miejscowa przepiękna, sygnałów 0, a jak jakieś wychodzą, to są same śmieci. Przykre z jednej strony, no z drugiej strony w sumie nie wiem nawet jak to opisać. No, to jedyna miejscówka, na którą udało mi się wjechać. W Polsce wątpię, żebym miał jeszcze czas, żeby pochodzić po jakichś plażach, więc w sumie z Polski nie będzie dość dużo nagrywek. Bateria. Muszę nauczyć się rozpoznawać zawleczki, bo kurde, dość głęboki dołek i zawleczka, więc nie chciałbym ich nakopać od groma, ale co mi tam. Będę musiał chyba kopać wszystkie sygnały. Dobra, chciałem tak na szybko zrobić w sumie podsumowanie. Tutaj na dróżce w lasku, którym właśnie przed chwilą kopałem,
bateria PRL 20 zł PRL, to jest chyba 5 zł PRL. Ten krzyżyk bardzo ładny, kawałek łańcucha Polmos i reszta to są naprawdę takie sygnały. Taki lapsik metalowy duży, w sumie nic, totalnie nic specjalnego. Polmos, ostrze, działa, to najważniejsze. Zgubiłem jedną z rękawic. Kurde, chciałbym ją znaleźć, bo to są dobre rękawice, które jeszcze się nie rozpadają, więc dobrze by je było znaleźć. Te ptaszysko zostało skubane. Wezmę detektor, może będzie obrączka. Na dzisiaj będzie to tyle. Najprawdopodobniej będzie to bardzo krótki odcinek. Nie było żadnych owocnych wykopek, więc tyle. Jadę sobie do domu na obiad i chyba trochę trzeba odpocząć. Dawno nie byłem na takich wykopkach i powiem wam, że jestem cały mokry. Po prostu tak się upociłem, że masakra. W Polsce pogoda aktualnie nie dopisuje, bo zbiera się na burzę, ale jest 25 stopni, więc wiadomo, patrzcie. A Igrzyska Olimpijskie okazuje się, że rozwaliły internautów. I to dosłownie, bo okazuje się, że Chyba bardziej mogłem wybrać się na jakieś pole, tylko że no w Polsce więzi mnie brak pozwoleń w wielu miejscach i no nie mogę sobie pozwolić na to, chociaż wszedł w godzinę, chyba nikt by mnie nie złapał. Szybko biegam.